¿Qué es el gato? ¿Qué es el gato? ¿Qué es el gato? ¿Qué es la gaviota? ¿Qué es la gaviota? ¿Qué es la gaviota? ¿Qué es la... ¿Qué es el tigre? ¿Qué es el tigre? ¿Qué es el tigre? ¿Qué es el tigre? ¿Qué es... Piojera. Dos versiones de una misma historia pediculosa. Me pica la cabeza, tengo un piojo que me estresa, me lleva toda despeinada, casi ya no duermo nada. Pica, pica que me pica, mi cabello es una risa, rasco, rasco que me rasco, mis peinados son un asco. Ya le doy con las dos manos, voy de un lado al otro lado, para atrás, para adelante, no hay cabeza que aguante. ¡Ay, del día que te agarre! No habrá nadie que te salve. Piojo malo, insoportable, anda a comer a otra parte. No me acuses, señorita, me hace ruido la barriga. Siempre tengo mucha sed, por eso la pico a usted. No puedo ser vegetariano, pues me gustan los humanos. Aunque la remolacha sea roja, la verdad no se me antoja. Me gusta mucho su pelaje, su nuca tiene un gran paisaje, sus rulos son maravillosos y su sabor, apetitoso. Y disculpe, con permiso, me voy a dormir la siesta o viene toda mi familia, pues daremos una fiesta. ¿Qué es el gato? ¿Qué es el gato? ¿Qué es el gato? El gato es una gota de tigre. ¿Qué es la gaviota? ¿Qué es la gaviota? ¿Qué es la gaviota? ¿Qué es la... La gaviota es un barquito de papel que aprendió a volar. ¿Qué es el tigre? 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 Es un aguacero de gatos. Había una vez un lúcido pez que por mirar a la luna perdió su lucidez. ¿Lo contamos otra vez? Había una vez un lúcido pez que por mirar la luna perdió su lucidez. ¿Lo contamos al revés? Perdió su lucidez por mirar la luna. Un lúcido pez que había una vez.